Hello guys, तो फिर से स्वागत है मेरे नए वीडियो में आप सबका गाइस। तो आज मैं आप सबके लिए बहुत ही अच्छा रिएक्शन वीडियो लेके आया हूँ गाइस। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही फनी वीडियो है गाइस ये, बहुत ही मज़ा आने वाला है आप सबको। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही मज़ा आएगा। तो गाइस, वीडियो का टाइटल ये है गुली नागवा day 1 shooting vlog, hashtag लीला, हैशटैग सोबिका मोलसोई ऑफिशियल। तो गाइस, इस वीडियो का फुल क्रेडिट जाता है आपका सोबिका मोलसोई official video guys. तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, इनका वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो जाके वहाँ से इनको फॉलो बैक भी कर लीजिए गाइस। और मेरे चैनल पे नए हैं तो like, subscribe, comment और बेल आइकन दबाना ना भूलें गाइस, ताकि हर वीडियो आपको टाइम पे मिल जाए गाइस। और इंस्टाग्राम का नीचे लिंक है, जाके वहाँ हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर ले गाइस, जो क्वेश्चन है वहाँ कर सकते हैं आप गाइस। तो चलिए guys, video start करते हैं। वाह। ओ गाइस, बहुत ही फनी है ये ब्लॉग, लास्ट तक देखिएगा गाइस इस रिएक्शन को, ब्लॉग रिएक्शन को। Hands up. Wow guys, Lila ji. To my YouTube channel. Hey, good morning. Ano je tar nai tongnai, je tar salo chini shoot start wngnai, hingke chung shoot start khiya ko, para berai nai tongkho ta o, hingke da Lila sokphaiya ko, ani tini ni shoot khe da Lila bai. Hingke da Lila sokphai khe makeup start khenai. Hingke first time vlog ano support khedi. Nong ni Kaubru bai khedi hiye jokhon phaio, I hope so nong ano support bo khenai. Oh, wow. Ani makeup start wngha, ang saka nai se kok samaya. Hey guys, तो आपको लीला जी पसंद है तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिएगा, आपको कैसा लगता है लीला जी। Wow. Finally, ani makeup done wngha. Awesome, guys. Paya khok mane hingke ang makeup khiring khiring kuai cha tumi ba ye, ketok kuai cha ba ye, kung shooting oro brush, brush khe maro ta. Brush khe maro lipstick phunai. Brush khe pai ya. Chwng ta thang tongo railway station o, aro thangwi se dress up khenai. Hingke ani dress ma wngnai nang aro thangwi nuknai. Bet ani bai to bet unique, hingke first time dress, hingke bo dress bai first time shoot khenai. क्या कमाल का guys. Oh guys, super यार, super. Nini chakri post tamo sagare, koitara? Ang tini chakri mankha. Bo post mera saiya tao. Direct dui tara de. लीला जी जहाँ घुस जाते हैं, वहाँ तो कॉमेडी का बरसात होता है गाइस। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। ये शॉर्ट फिल्म है गाइस, सुपर जाएगा, super duper hit, क्योंकि इसमें लीला जी है और कॉमेडी बहुत ही है गाइस। पुलिस का dress, wow guys. Awesome यार। Tini khe ma sukno kothai ya no thangnai. Huh? Sono mama kono tang siya. Ne real ding nong tongha. Hi po hi o siya na ko real ding tongha. Ne real life of pistol no ya khoba. Wow. No, slai kha pakok la. Ya sibo. Hai kiya. Pistol siram, pistol siram ya. Bono bo kok thai di. Nong no kok nai bono kok thai di thangnai masi. Aswk ram dong yani. Hari bono de kok thai mo chaha. Oh guys. कमाल का है गाइस, कमाल का है। Da Lila no kok thai di sao. Ai. Hands up, hands up, hands up kare. Kok thai ni ha to. Ang bono kok thai ke nang bini video no yang nai si. Hingke to chini shooting start wngnai ha. Awesome, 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 guys, awesome. Yes, singing producer, producer. Oh, wow. Shooting chengya kho. Awesome यार, क्या वीडियो है यार, मजा आ गया गाइस, बहुत ही मजा आ रहा है। Chwng half shooting pai ha, tao. Chwng tao chwng tiffin kheni hiye naising pai tongo. Tiffin sok phai kwrwi. Chwng tao washroom o thang tongo. Washroom o. Oh, yeah, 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 yeah. Ladies. Yes. Hingke first, nokno keha kok song tongo khe. Tongra di rok sa ani double double class. Nong no kok sung chuma khe arse. First time ang civil, sorry, sorry. First time ang police dress bai ang क्या कमाल का guys. बहुत ही beautiful video है। Comfortable no pant sa, means ani size ni ang khe pant sa tight ong tongo ani bai ye. Khe tre tangbai chwng ta tiffin khe pai khe chwng, I think dress change khe nai, dress change khe pai khe tei ha nai bai shoot nai. Tabo biryani advertise khe ni thang tongo. Hingke bo ha chini biryani ni face. Khe tabo bono chwng chanai. Oh, wow. Kan khe guli nangna, guli nangganu. Hingke bo video no ang nuknai Pahar Debbarma YouTube channel, bo bini channel ni mung khe Pahar Debbarma. Aro search khe advance no video nai khe subscribe khe tei bini channel no. Khe ani channel no to ani vlog jokhon nai khe subscribe khe di, subscribe khe mani keha skip ta khe do ani channel no. Hey guys, मेरे चैनल पे नए हैं तो please like, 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 subscribe, subscribe, subscribe जरूर कीजिएगा। Finally, chini shoot pai ha tini no. Hingke chwng saha bai no kosto mosto khe chwng shoot no pai ridi ha. Location no chwng change khe ya, ro no chwng pa chini full video chwng pai ridi ha. Ani dress kintu ro two in one se. Khe police ni chwng ang ro only duita dress change khe o. Karon khe bo video se pura se police ni mane kaisa sub inspector ni role ma khe o ang. Aboni bagwi khe bo ani look khe gundi police. Bo ani dress. Ano video ro keha bo kheni kwrwi khe ba sal sal khe ma tona kai. Khe tini aini video aswkno, hinkhe next vlog nong naidi. Ang nongni bai regular vlog twinai, hinkhe nong aini regular vlog phunuknai. Hinkhe next vlog ano naising tongdi, tini bai aswkno. Tata. Oh, bono bye bye. Bono to pano stingo. Pai mise, pai ha, pe kabung mise, bo khe srap phun si o. Hello guys, तो वीडियो कैसा लगा आपको, प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा। और गाइस, आपका कौन सा फेवरेट एक्टर है, तो उसका भी नाम नीचे लिखिएगा, ताकि मैं उस पर आप सबके लिए वीडियो बना सकूँ, उनका वीडियो पे रिएक्शन दे सकूँ गाइस। और गाइस, रिएक्शन पे चलते हैं। बहुत ही मस्त वीडियो था गाइस, व्लॉग था ये गाइस, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही फनी होने वाला है गाइस। ये जब वीडियो आएगा गाइस, तो super duper hit जाने वाला है, क्योंकि गाइस, इसमें लीला जी है, बहुत ही मस्त इनका एक्टिंग है, मुझे बहुत ही पसंद है। आपको कैसा लगता है, प्लीज़ बताइएगा मुझे। गाइस, वीडियो तो मतलब बहुत ही मस्त है, व्लॉग भी बहुत ही बढ़िया बनाया गया है गाइस। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please like, subscribe, comment भी कर दीजिए गाइस। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।